masalah orang. Saya itu kamu, saya seng ada yang, saya seng ada uang bagaimana?